Byen bonswa tout moun. Oswè-la, an ni an gran pansé pou Man Dolores Bélair, paske sé té l'une des premières présidentes a Doubout pou dlo nou. Ba osi Raymond Gama, paske an ka raplé mwen sa gravé an tèt an mwen. Nou té sizé a twa obò an tab, é asosyasyon-la té an difikilté, é i té ka èspliké nou ke sa fondamantal ke nou ni dé asosyasyon a dlo adan LKP. É i di mwen an pawòl, é ki an lévé dwèt an mwen, di an ka pran prézidans a Doubout pou dlo nou. I di mwen ke lajénès gwadloupéyèn, nou ni di mal a pran rèsponsabilité nou. É sa té frapé mwen, an pran rèsponsabilité mwen, é an ka pansé ke i pa té twonpé'y. An ni an pansé pou enpé vwazen mwen, paske yè nou té ka fè pwopagann an jiratwa-la, a simityè-la, Mònalo. Yo voyé an vidéo viral pou mwen, sé té osi zanmi a papa mwen, paske yo té dan le transpò ansanm, misyé té chné. I ka fè twa lantou, owa an chato dlo a Somabè, owa an sipresè a Blanchard, èvè enpé a Blanchette, pou i ka montré ke la yo ka pwizé dlo-la, yo ka pran dlo-la, pou ke yo voyé dlo. É i ka èspliké ke madanm a'y malad, é i ka kriyé o sékou. An té pran langajman dè pasé vwè, mwen té di yo, mwen pa solidarité ke nou té pòté dé pak dlo ba'y. Mé an pa té ni tan. Mé sa an ké di, i fè vidéo-la, i touché nou. Mé sé nou lajénès, sé nou lé vayan, sé nou ki ni santé jòdi jou pou nou ranmasé lit-la, pou nou garanti pèp an nou laksè a dlo potab. Trè souvan, lè nou ka gadé ou nou ka kouté lé médya, télévizyon ou près palé, nou ka vwè dé sitiyasyon, mé an ka garanti ke nou lwen d'imajiné lé sitiyasyon ke pèp an nou ka viv adan dlo-la. Le 29 désanm, 29 novanm 2025, an pèd papa mwen. É i di mwen konsa, fè twalèt a'y. An té akonpanyé dè konpanyon mwen ki la. An pran saché a komisyon, an pran dé ou twa boutèy dlo, an pati adan chato dlo, mwen té lavé'y. É an pé jen oubliyé sa, sa gravé adan nonm-la ki la la. An ka vwè an zanmi an mwen, an ka di, mé manman, ou malad. Kijan ou ka fè? I di mwen, an ka fè kon vou, an ka ay an chato dlo-la, an ka vidé dé boutèy dlo si manman mwen. An konprann ke lè an té viv sa, sé té lèkstrèm. An pa té vwè pi blésan ankò adan pèp an mwen. Mé kòm nou ka fonksyoné èvè métòd, nou ka ay rankont a pèp-la, nou ka ay diskité èvè moun, nou ka distribiyé trak, nou ka échanjé, nou dan lé katyé, nou dan lé komin, nou dan lé vil. Rasirez-vous, an vwè dé sitiyasyon pli difisil é pli alarman ke sa papa mwen viv, é sa ke mwen an viv èvè papa mwen. Dé moun ki alité adan kaz konpany a yo, paske timoun a yo ay fè étid, malad. Yo pa ni dlo pou fè manjé. Yo pa ni dlo pou ni le mwens d'hygiène corporelle, é yo livré a yo menm a yo. Paske fò nou byen konprann, an pa ka aprann ayen, les personnes âgées é popilasyon nou de plus en plus vieillissante, yo totalman izolé. Donk, lésé lèspri an nou imajiné, vou menm, lè ou sé an nonm vayan, ou ni santé, ou ni an vwati, an ki sitiyasyon mank dlo-la ka mété'w? Éséyé imajiné dé moun ki pa ni santé, ni yonn ki alité adan an kaz, i pa ni pon mwayen dè lokomosyon, i pa ni pon vwazen, i pa ni pon rèsous, paske ti rètrèt-la ke yo ka ba'y la trè fèb, i pé pa achté boutèy dlo, é fakti-la ke yo ka voyé ba'y la, i pé pa péyé'y. Mi dé sitiyasyon konsa ki an pèp an nou. Nou ké fè tibren istwa pou nou konprann kijan nou an sitiyasyon-lasa. Fò nou byen konprann ke dlo bazé sur le principe de l'eau paye l'eau. Ou ka péyé an sèvis é an kontrèpati, ou ni dlo. Dan lé zanné 50, ka i pasé istorikman, kon LKP ka di, fè mémwa maché pou fè konsyans vansé, kijan sa té òganizé lokalman? Sa té òganizé sur le principe que l'eau paye l'eau. Ou té ni dlo é ou té ka péyé an sèvis. Mé an ka èspliké poukwa nou pa té, dépi épòk-lasa, fò pa nou té péyé, paskè nou pa janmen té ni an sèvis a dlo an Gwadloup. Ka i pasé dan lé zanné 50, Léta ankourajé la mise en place de multinationales ki té ni sèl objèktif dè fè lajan èvè dlo-la. É answit, yo mété dé sendika miks, kon le SIAD, le SMGAG, an plas. É sé sa ki égizé lapéti dé politisyen, dé zéli loko. Paskè ka lé zéli fè? Lé zéli jéré pou sèten dlo-la dè fason mafyèz. Sé té kongrè, déplasman, usage de l'argent du service public de l'eau à d'autres fins. Yo fè tout kalité biten èvè lajan a dlo-la. É sèten ay pli lwen, yo jéré lajan a dlo-la konsi sé té biten a yo menm. Sé le cas Hernandez. Sé té fèt o World Trade Center. Sé té chanpay. Sé té bal. Nou menm fè kay fè dé vidéo. Sé té la grande vie. É gadé kijan Gwadloupéyen yé jòdi-la. É jòdi jou, adan fil-lasa, fò nou byen konprann kè sé Léta, lé zéli loko ki rèsponsab, ki fouté nou adan sitiyasyon-lasa. É adan lit a pèp an nou, 2009 enpòtan, paskè à la signature des accords du 4 mars 2009, les élus, les représentants de l'État colonial français, ki angajé yo a sa kè nou ka mandé jòdi-la, a trouvé 1,5 milliard d'euros pou té mèt an plas an rézo dè kanalizasyon nèf. É atandan kè yo té ka mété rézo dè kanalizasyon nèf, yo ka fè sa yo ka éséyé fè jòdi-la la, yo té ka mété wistin, yo té ka bouché tou pou té asiré Gwadloupéyen un minimum d'approvisionnement en eau. Lakò té ka prévwa osi la construction et la mise en ordre et la réfection des stations d'épuration. Paskè téritwa-la, an kanmarad Espia té ka palé la, tè-la kè nou ni la, i ka menm biten kè dlo-la, lè i pa potab, i ka anpwazoné nonm-la. Lè dlo-la pa potab, nou ka rèjèté adan sòl-la dé pwodui toksik ki ka tchouyé sòl-la, ki ka anpwazoné sòl-la. Adan akò-la, i té prévi la mise en place d'une régie unique autonome. I té prévwa osi kè moun ni dlo a un prix juste. É i té prévi osi kè nou té ka ni an laboratwa pou nou té ni an kontwòl si dlo-la. 17 ans après, rien n'a été fait. É fò nou konprann, lé menm zéli jòdi-la la ki ka di popilasyon-la, apré le 24 juin, apré le kongrè, ké ni dlo. Avan kongrè, Gwadloupéyen pa ni dlo. Apré kongrè, Gwadloupéyen pa ni dlo. Fò nou byen konprann sa. É fò nou konprann, ce sont les mêmes élus ki ka vanté yo pou le kongrè, ki ka vanté yo kè yo ké pran dé désizyon nouvèl, yo ké angajé yo. Sé lé menm zéli, sé lé menm minis, sé lé menm réprézantan dè Léta ki té ja angajé yo, angajman apré angajman, ki pa janmen rèspèkté pawòl a yo. Sé pou sa nou ka di, zò ja las kouyonné Gwadloupéyen, zò ja las fouté pa mal dè gèl an nou, nou pé ké pri adan menm fèt-lasa ankò. É an di toutalè-la kè nou pa té janmen ni a péyé dlo, paskè nou pa té janmen ni an sèvis piblik a dlo an péyi Gwadloup. Paskè an sèvis piblik a dlo, sé kwa? Ou ni dlo toulé jou, 24 è sou 24 è, èvè an présyon minimal, an dlo potab é an dlo bivab. É lè ou vlé itilizé dlo-la, ou dwèt èt aséni dlo-la kè ou ka rèjèté dan lanati. É lè ou vwè ni entèripsyon a sèvis-la, fèmyé-la dwèt èt mété kominikasyon. I dwèt èt ravitayé lapopilasyon, lézizajé, an dlo pou yo bizwen a yo, dlo potab, bivab, é pou lé bizwen ijyénik. Le minimum kè yo ka éséyé fè, sé mété adan sitèn, sa pozé atè-la, é moun ka goumé. É sé pou sa nou ka di, jamè an péyi Gwadloup, les conditions de service public de l'eau n'a été remplies. Sé pou sa ke fò pa janmen nou té ni a péyé dlo. Donk, sa vé di ke plis ke janmen, pa menm dlo nou pa ni, fò pa janmen nou péyé dlo. Pas de service, pas de paiement. É lè nou ka fè sa, nou pa dé kokanyè. Nou pa dé kokanyè, nou pa ni pon wont a vwè dè sa. Paske nou pa ka péyé èvè dwa fransé. Paske lè ou rèsèvwè an fakti, sé an dwa ke ou ni antan ke nonm, antan ke sitwayen, dè kontèsté fakti-la. É lè nou ka kontèsté, nou ka kontèsté fakti-la si kalité a dlo-la, nou pa ni dlo dè kalité. Si distribisyon-la, paske nou pa ni dlo. Si asénisman-la, nou pa ni dlo. Si lé préjidis mantal, fizik, sichik ke nou ka sibi. Sé pou sa ke nou ka kontèsté lé fakti. É sa nou ka di lé zizajé, i sifi pa dè rèsté a kaz a'w dè fason izolé. Fò ou rèjwenn lé zasosyasyon. Fò ou pran ti tan. Nou ni dé modèl dè kouryé tip. Nou ka akonpanyé lé zizajé. Nou ka fè pèmanans, nou a Doubout pou Dlo, nou, mé lézòt asosyasyon, Manmzèl Kafé, Kadlo, Manman Dlo, Nou Vlé Dlo, Dlo Sé Lavi, Kont Bout pou Dlo Nou. Nou ka fè dé pèmanans régilyèman, si Mòn Alo, si Moul, si Pti Kanal, si Port-Louis é Anse Bertrand. Pou nou kontèsté lé fakti. Pou ke nou kouvè, pou ke dèmen apré sé isyé vin douvan pòt an nou pou di mi an té ka kontèsté fakti an mwen. Fèmyé-la poko jan réponn mwen, sèl biten an pé di'w, sòti douvan pòt an mwen é an ka signifyé'w osi ke an sé izajé a dlo, an adan asosyasyon ki Doubout pou Dlo Nou, ki afilyé a LKP, si ou ni an pwoblèm èvè mwen, ay vwè LKP, ay vwè asosyasyon a dlo-la, mé sòti douvan pòt an mwen. É sé pou di, an vwè toutalè-la, an izajé, an pé nonmen non a'y, é kanmarad Pèmal di sa. Pou vwè lòt jou, an té ka gadé Kanal 10, é fò nonmen non a sé mésyé. Rèsponsab kliyantèl a la SMGAG, èvè rèsponsab pwodiksyon-la ka palé bèl fransé, Gwadloupéyen fè solidarité. Sé mésyé ka woulé'w kanntjou. Paskè lalwa bòt ka kouvè nou. Lè ou sé on izajé, lalwa ka di konsa kè yo pa ni dwa koupé dlo a'w adan rézidans prensipal a'w apati di moman kè kontè a dlo-la anlè non a'w. É sé mésyé, o non di non-pèman ou ankò dé zaryéré, sé mésyé ka pèmèt yo vin douvan pòt a malérèz-la, fèt dè fen dané, koupé dlo a madanm-la, é ni plizyè timoun adan kaz. É sé mésyé ka vin an télé-la, ka palé bèl fransé, ka di Gwadloupéyen, annou fè prèv dè solidarité, annou mété nou ansanm, annou gadé ka nou ka fè. Mé dèyè yo, yo fann tjou èvè Gwadloupéyen. Mi sé sa sé mésyé ka fè. Mi sé sa sé mésyé ka fè. Fò pa nou ka twonpé nou, sé mésyé ka woulé o fann tjou èvè nou. É sa nou ka di, nou LKP. Nou ka di, mété lajan pou nou ni laksè a lo potab, pou ni an véritab sèvis piblik dasénisman a dlo an péyi-la. Nou ka mandé lendemnizasyon dè tou lé préjidis mantal, fizik, sikolojik kè lé izajé sibi akòz di mank dlo. Tout lé pti zantrépriz ki ka fèmé, ki an difikilté paskè pa ni an sèvis a dlo, nou ka mandé dè endemnizé yo. Paskè ni anlo adan yo ki pèd rèvni, ki pèd strikti a yo paskè pa ni dlo. Nou pa menm ka palé lékòl ka fèmé. Nou pa menm ka palé timoun ki pa pé ay ègzamen. Nou pa menm ka palé soufrans entim kè sèten adan nou ka viv adan abitasyon a yo. É nou ka pozé la kèsyon di klòdékòn adan dlo-la. Paskè nou, LKP, nou ka afimé, pa ni pon koté an Gwadloupéyen ka ouvè wobiné a'y i ni dlo, paskè dlo-la pa bon. É kanmarad Domota di sa, sa ka èspliké pa on fénomèn fizik ki senp, le flux reflux. Apati di moman kè tiyo-la pèsé, sa i kontré, i ka chayé é i ka pòté an wobiné a'w. Donk, mi sé la nou yé, é nou ka di plis kè jamè, pas de service, pas de paiement. É nou ka fè lidé nou vansé. Nou ka ensisté a lè pozisyon an nou. Nou ka lévé tèt an nou pou nou di sé mésyé kè nou pé pa. É gran nonm a 96 an la ka gadé'w èvè kouraj. Paskè fò nou pran ti bren ègzanp si'w, ou lisid, malgré le grand âge, ou ni tout tèt a'w é ou ja byen konprann biten-la. Sé nou ki ni di mal a konprann. É ou ban mwen davantaj dè fòs ankò oswè-la, i avan ke an té vin la. Donk, fò nou ni lafwa. É an ka di ke nou ké rivé a bout a konba nou. É angajman ke nou, nou pran, nou pa la pou fè an kou. Nou pa la pou kouyonné Gwadloupéyen, fè politik é fè Gwadloupéyen, paske an té ka distribié dé trak. An izajé, avan izajé, dé ou twa izajé di mwen konsa, avan élèksyon, yo di yo konsa, nou ké fè sa, nou ké fè sa, zòt ké ni dlo, nou ké koupé dlo-la, kòm zòt inondé, asénisman-la ka déranjé zòt, nou ké fè. I di mwen konsa, lé minisipalité mèt-la an plas, yo poko vwè pon moun. Sé pou sa ke nou ka pati si an kanpay dè miting toupatou an Gwadloup é anlè bann zil Gwadloup, pou nou ké palé dwa travayè, nou ké palé dè la kèsyon dè lo, nou ké palé dè la kèsyon di klòdékòn, nou ké palé dè kèsyon a tè-la, nou ké palé dè kèsyon a réprésyon, paske kèsyon a réprésyon-la, sé lègzanp di ka Clodo, é ni dòt ka akoté nou la, ni lè ka a Augernier Tilibert, ke sé véritableman asasina ki pèpétré o moun. Ni la kèsyon dè la réprésyon an péyi Gwadloup. Sé pou sa nou ké pati si an kanpay a miting, é sé pou sa sékrétè jénéral a l'UGDG té ka palé, nou ka ban nou an randévou an sèptanm, pou nou véritableman mété an wout. Mé plis ke jamè, é sé sa ki ka fè mal, pa dè sèvis, pa dè pèman, é nou ka di sa nou ni fwa, é pon moun pa vin di nou ke nou pa fè sa. Pon moun pa vin di nou ke nou pa fè sa. Sòti douvan nou, zòt ja laskouyonnen Gwadloupéyen. É si zòt té onèt èvè zòt, é kon zòt ka di zòt té onèt èvè pèp-la, zòt té di pèp-la, ban di zòt sa, kon di yonn, nou pri, nou adan bòdèl, nou pé ni dlo. Mé nou ké kouté tout moun pou nou véritableman konstwi an véritab sèvis piblik a dlo an Gwadloup. Mé non sèvi èvè an pati a popilasyon-la é vin vann adan an kongrè, an kontré dé zabitan di nò, dè la Grann Tè, an kontré dé zabitan dè Bas Tè, pou maché nou ka maché an Grann Tè é distribié trak. Pou moun nou ka vwè, nou pa vwè pon réprézantan ki o sèvis a kongrè é dé zéli politik gwadloupéyen kowonpi o sèvis dè Léta fransé, ki toujou jéré dlo-la dè fason mafyèz, vin vwè nou, di nou ka zòt ka pansé, ka nou pé fè, vin palé ban nou. Dépi 2021, yo pa palé ban nou. Donk, nou pé mélanjé nou adan pon blag a mas, plis ke jamè, nou ka fè miting, nou ka fè konsyantizasyon, é la lit, la mobilizasyon pa fèt dè klakman dè dwa. Ou ka préparé la lit, é lè ou paré, ou ka ay o konba, é nou ké gannyé konba a dlo-la pou nou garanti pèp an nou an sèvis piblik a dlo, pou nou konstwi péyi an nou, pou nou konstwi la Gwadloup. Donk, ébyen, rèsté a lékout a pwochen miting, a pwochen évènman, si pwogram LKP an péyi Gwadloup. Bravo, mèsi, Virginius. Alò, é sé pou sa ke konba-la angajé plis ki jamè, pou kay lansé dé vas kanpay a miting, a kontré, a konférans, a tout koté, pou nou pé mobilizé pèp Gwadloup. É nou ni an gran rèsponsabilité, chak moun ki la, fò nou fè palé ba vwazen an nou, palé ba kolèg an nou, palé ba tout moun ke nou ka kontré, pa travay ke fò nou sanblé, é pou nou pé sòti pyé an nou an vyé soulyé. Nou ka ban nou randévou dan lé pwochen jou, nou ké mèt okouran a lé zévènman ki ka fèt. Alò, tjenbé rèd, pa moli, rantré byen, woulé byen, é a sé kat jou-la. Tjenbé solid.